22 nos ta konmemorá 25 aña di su fayesimentu. Presentenan tur i tur esnan ku ta siguiendo e livestream felis atardi. Awor aki mi ta pasa palabra pa señor Luis Curiel ku ta e maestro di seremonia pa awe tardi. Señora felis atardi, felis atardi tambe na famianan Plata ku ta ei presente, koleganan, invitadonan, bon tardi. Awe nos ta konmemorá e echo ku 25 aña pasá nos kolega Edward Gregorio Celso Platte a fayesé den liña di trabou. Edward Platte a nase dia 14 di mei 1970. Komo hóben el a solisitá i keda aseptá pa drenta skol di polis. Despues di a gradua el a kuminsá laborá den mentorenploeg, kaminda ami tabata tin oportunidat di por a duna e guia den su promé lunanan di desaroyo den kuerpo polisial. Edward a pasa i forma parti despues di e personal di polis ku ta laborá na warda di polis di Rio Canario. E morto repentino di Edward durante un insidente ku a tuma lugá dia 6 di desèmber 1997 a perkurá pa un shòk den komunidat i den kuerpo polisial. E famia di kuerpo polisial di Antiano Hulandes e tempu ei a uni i a inisiá un proyekto konosí komo Zoontje van Platen, kaminda miembronan di kuerpo polisial a hasi un donashon mensual ku a keda traspasá pa famia Platen pa dje forma ei a duna sosten na e mantenshon di e dos yu hòmbernan Timothy i tambe Matthew Platen. Na momento ku kuerpo polisial a terminá e konstrukshon di edifisio riba Garipitoweg, a bin ku idea pa duna e edifisio i e kayanan dilanti dje edifisio nòmber di koleganan ku a hasi trabou eksepshonal pa kuerpo polisial. E idea aki a kristalisá. E edifisio a haña e nòmber di Edifisio José Papa Joe Liberia. E nòmber a nombra e kaya dilanti di edifisio komo Kaya José Joe Pinedo i otro kaya kaminda nos ta awor aki a keda nombrá komo Kaya Edward GC. Platte. Añanan a pasa, pero Kuerpo Polisial Kòrsou semper ta keda rekordá su polisnan ku den un forma balente a hasi un trabou ekstraordinario. Edward tabata asina fanatik di su trabou ku su koleganan tabata yam'é Starsky and Hutch. Edward tabata konosí komo un polis ku no ta bèk, semper su koleganan por a konta kuné. Edward a forma parti di e Rijdpeloton, awendia konosí komo ME, ku ta enkargá pa restablesé órden públiko i Edward tabata un dje agentenan polisial ku a laborá riba e helikòpter di polis. Awe, 25 aña despues, Kuerpo Polisial Kòrsou ta para ketu pa konmemorá Edward Gregorio Celso Platte, un hóben dediká ku den lia di trabou a pèrdè su bida. Despues di e parti di introdukshon, nos ta bai sigui awor ku algun oradó ku lo bai hiba palabra. E promé persona ku nos ke yama bin riba tarima ta señor Amado Vilches, ku ta den representashon di sindikato sap. Señor Vilches. Ku protokòl ya sirbí, bon tardi. Distinguido señora viuda Brenna Everts Toppenberg, yunan Timothy Platte i Matthew Platte, rumannan, famianan, konosí i koleganan, bon tardi. Riba un fecha manera awe, 6 di desèmber, 25 aña pasá, nos a keda di shòk ku nos kolega na bida yamá Edward Platte, nasé 14 di mei 1970, a keda ranká for di e mundu aki sirbiendo, protehando su komunidat durante su oranan liber di trabou. Ta p'esei awe nos ta rekordá i duna tributo na un polis dinámiko, yen di energia, ku a skohe pa sirbi i protehá literalmente i figurativamente e nos sosiedat ku alma i kurpa komo miembro e tempi di Kuerpo Polisial Antillas Hulandes. Kaminda e tabata laborá komo agente polisial for di promé di ougùstùs diesnuebe nobenta te ku seis di desèmber diesnuebe nobenta i shete, dia ku el a keda asesiná kumpliendo ku su labor. Hasiendo un reflekshon i konmemorando e fecha aki, e tiba nos na dos sentimentu. Unu, rekordando Edward Platte ta lanta sentimentunan ku ta hasi doló, ku ta difísil pa por lubidá, pero tòg nos bon Dios A sabi di duna nos tur, señora, viuda, yunan, rumannan, famia, konosí i demas koleganan e fortalesa pa di un forma òf otro nos por pasa i konformá nos mes ku e doló, e pèrdida sensibel. Pa di dos, rekordando Edward Platte, nos ta dun'é balor, rèspèt. I tene esaki bibu den nos memoria i nos kurason. Uno, pa e persona ke tabata dinámiko, yen di energia, hopi spit, servisial, skèrpi i pa su trabou ku na un manera el a sabi semper di sirbi i protehá su pueblo sin importá orario. Riba trabou, for di trabou, semper e tabata tin su guia pa keda sirbi tur ora sin sirbi i protehá, pero sin límite. E gai ki no tin brek. E solo echo ku gobièrnu di Kòrsou ta rekonosé esaki dor di tin e kaya aki komo Kaya Edward Platte ta un echo ku su nòmber lo keda pa semper. Di otro banda, e momentunan aki huntu ku señora viuda, su yunan, rumannan, famia, demas koleganan i meimei di su pueblo i spesialmente den su kaya, Kaya Edward Platte, ta muestra di e amor, apresio ku nos tur tin i kier sigui mantené bibu dor di rindi tributo i konmemorá e loke su persona a, ta i lo sigui nifiká pa semper den Kuerpo Polisial Kòrsou i den komunidat di Kòrsou en general. Deskanso. Danki señor Vilches. Nos siguiente oradó ta señora Thaisa Isadora Luanyu di Sindikato NAPB. Señora. Tur presente bon tardi. Protocol ya a wordo sirbi. Compañero y compañeranan un feliz atardi pa boso tur. Awe nos a bin huntu pa conmemora cu bintisinco aña pasa nos colega, nos amigo Plata a wordo ranca cruelmente for di e mundo aki. Na momento cu Plata tabata eherciendo su trabou, destino a dicidi cu e lo no por a bolbe bek su cas. Hopi duru e experiencia ey tabata ta pa ami mes cu conoce personalmente. Nos a pasa opleidingsschool hunto y mi ta corda. E momento ei Plata tabata, e dia ei Plata tabata un dia promé na Boneiru, anto e tempu ei mi tabata traha polis einan. Anto nos tabata sinta ku algun kolega, anto nos a pidi el e p'e keda pasobra ami ta hasi aña seis di desèmber, anto lo ta tin un fiesta basta grandi. Anto el a mustra nos ku no e tin su responsabilidat pasobra e tin nachtdienst. Mi ta kòrda ku ta ku helikòpter òf e ta, pero e ta tin nachtdienst si, dus e mester lo bai Kòrsou bèk. Asina nos, asina mi por deskribí nos kolega i amigu Plata. Nos kolega a bai laga nos i awe ta bintisinku aña despues. Kiko e, kiko loke ku a pasa a siña nos? E pèrdida aki a bai den historia i a kambia futuro di kuerpo polisial pa semper. Nos a para ketu ku nos komunidat a kambia. Respet i honor pa ku e funshon no a i ta wòrdu duná manera manera ántes. Nos a siña ku nos mester kuida otro mas i tin mas apresio pa nos koleganan i tambe nos famia i amigunan. Paso na momentu ku bo ta laborando bo no sa kiko por pasa i ku bo lo regresá bo kas bèk. Nos komo sindikato NAPB ke usa e momento aki pa enfatisá ku sindikalismo ta boga pa semper kuida e trahadó pa e trahadó por disfrutá huntu ku su famia di tur e benefisionan ku e mester tin. Paso e sakrifisio di e polis ta hopi grandi. Asina grandi ku te asta Su bida por wòrdu sakrifiká. Plata pa semper nos lo keda kòrda ku bo bida a wòrdu sakrifiká i ku bo a sirbi i protehá bo pais ku honor. Mi ke deseá famia i Kuerpo Polisial di Kòrsou hopi forsa. Kolega Plata deskansá na pas. Edward Plata a forma parti di e klas diesnuebe noventa dos i pawe tardi e representante di e klas Renault Yamanika ta e kolega ku lo bai hiba palabra na representashon di nan klas diesnuebe noventa dos. Presidente bon tardi, por ya presenta. Famia, presente nan tur. Mi nomber ta Renaud Jamanica. Mi ta bay hiba palabra na nomber di e klas 1992, cual cu augustus un grupo di diferente persona y karakter a topa otro na Rio Canario mainta. Hopi di nan no tabata conoce otro. Akinan, durante e periodo di e curso pa bira polis como aspirante, nos a hiba hopi experiencia hunto tur cada uno y den cual net e persona cu no ta ey presente tabata esun cu tabata hunga hopi rol den e grupo. Plato tabata un caballero cu mi a conoce for school cu nos dieseis aña. Mi no ta kòrda si famia ta kòrda Radar Seis. E ta bini nan serka opa òf ta tio. Nos tabata hunga einan na skol di polis. Diferente aktividat. Ami ku tabata komo klase ouster huntu ku Plata ku ta sostené mi pa organisá diferente aktividat tabata Plania diferente kos leuk pa hasi ku klas. Por ehempel happy hour, bai kore outo huntu. E tabata gusta su kosnan ku speed. Anto den esaki Plato tabata un persona ku tabata stima hende, bestia i tur loke ke ta tin mak kuné. Mi kier a trese un kos di alegre di dje. Cual cu a tuma lugar den nos grupo cu Plata hunto cu mi nos tabatin un pot di grupo. Stimando bestia den cura escol ta tin cachonan ta cana pia kibra, malu etc. Mi cu Plata dicidi e cachonan aki nos ta cue seni pot y banan tur dokter. Esey tabata ta un bom paso Nos ta kohe e sèn di grupo paga dòkter pa e kachónan di kaya. Anto Ora ku Plata bin ku e plan a bis'é, Nos ta bai bense esei. E di, Sí, pasobra e bestia ta mal otro dia, nos duna nan kuminda pero nan mester bai dòkter. Nos ta hiba nan dòkter. Spera e kachónan awe lo ta un kaminda. Anto Plata ta un kabayero hopi noble i semper lo keda den nos memoria komo un kolega, un persona hopi admirá pa mayoria hende, no polis so, hendenan di pueblo tambe di Kòrsou. Esaki mi kere yama danki tambe na e famia ku hasi esfuerso pa nos ta mira nan despues hopi tempu bek aki nan sintá pa e momento aki pa nos konmemorá e fecha aki. Danki. Danki Renold. Nos kier invitá awor nos ta nota presencia di señor Suarez cu ta bay hiba palabra na nomber di sindicato APFO. Señor Suarez. Danki. E data subi. Bon tardi. Si, na nomber di APFO mi kier, prome lugar mi kier a disculpa pa nos presidente George Hernandez pa motibo di otro compromiso no por tabata akinan y el a pidi ami como ex colega cu mi por a bin hiba un palabra tog na nomber di APFO. Prome lugar nos ta aki na nos sursa awe seis di december pa nos conmemora e fayamento di nos colega, amigo, tata, famia Edward Plata ku nos tur sa kiko a pasa e dia seis di desèmber. Kaminda tabata buiten dienst, tòg el a bai intermediá den un problema i nos mes sa kiko a pasa e dia ei. E sistema trágiko ku a sosodé. M'a tende mi kolega bisa awor ei, manera e tempu a kambia. Antes ta tin hopi respet pa polis, pero bo yega ma tra na Isla Riba, Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten, einan polis ta un heroe ke ta bai. Mi sa ku despues 20 aña si a ta asina, pero bo ta wòrdu respetá, bo no tin mester saka arma, bo papia, bo presensia so hende ta respetá bo. I nos kolega bisa e kos ei, sigur sigur esei a baha. Hopi no tin esei mas i na Kòrsou lastimamente e ta hopi mas menos. Pero no obstante djesei mi kier a deseá e famianan, yu, kasá i koleganan di kuerpo polisial hopi forsa ku e pèrdida aki i ku e alma di nos kolega Edward Plate sosegá na pas. Danki. Danki señor Suarez. Na continuacion mi kier a invita pa bin dilanti señora viuda Brenna Everts Trappenberg cu lo hiba palabra na nomber di famia Platte. Bon tardi tur hende, tur presentenan. Ku e idea aki pa hasi un herdenking, un recordansa pa Edward Platte, mi defunto kasá i tata di mi dos yunan. Na primera instancia mi a bisa, Oh my God, no. Despues di a pens'é i pone mi rudia dilanti Señor, e di ku mi, Bai, bai i ser un testimonio di loke despues ku a pasa ku mi tabata, òf tenminste tur hende a mira mi tristu, abetí, kibrá, i despues di 25 aña ku mi por para dilanti di boso, famianan, kuerpo polisial, rumannan, pueblo henter, i indiká ku. Por grasia di mi Dios, mi ta akinan. I ku m'a skohe pa para riba i pa kontinuá. No opstante di esei, m'a tuma e legado di Edward Platte bou di mi batuta, ku tabata ku tabata para pa hustisia, sirbi i protehá. Eksaktamente lokual nos Dios, bon Dios, tambe ke di nos. Un ta importá ku bo ta polis òf nò, pero ta asina hende tin ku biba ku otro. I e legado ei awe, 25 aña di su morto, mi ta selebrá esei. I mi a siña mi dos yunan, entretanto tres, e di tres no por ta presente, ku no matter what, bo obedesé e palabra di Dios, bo ta logra i bo ta para den bida. Meskos ku bo san tata a para p'e. Bo a tende diferente diskurso, a trese nan partinan dilanti i e ta klòp. Edward fe chikitu tabata un hende ku ta para pa honestidat, hustisia i semper e ta kere yuda. E no ta importá ken e tin ku bai laga i kiko e tin ku hasi. Hende, animal, un ta ta importá. Tur e ta yuda segun ke ta por. I esei mi ta puntra tur hende sigui ku esaki. Pasobra e ta bon pa nos mes humanidat, nos mes pais i pa nos mes ser i por todo pa nos relashon ku nos bon Dios. I pa mi klausurá, mi ke yama foral Kuerpo Polisial, hopi danki, masha danki di a mantené esaki bibu entre bosan i ku awe kier a konmemorá esaki i asta trese e dos yunan ku nieto di Plata Akinan pa nan mes por presensiá lokual ku nan no por a presensiá 25 aña pasá pasó nan tabata chikititu òf baby. Masha danki i un danki tambe na Tui ku a hasi esaki posibel. Masha danki i tene na pechu lokual m'a trese dilanti. Danki Brenna. Nos kier a invita Minister di Husticia, señor Shalton Hato, pa bin hiba palabra. Bon. Tur presente bon tardi. Awe Gobierno di Pais Kòrsou, muy en espesial Kuerpo Polisial, a bini huntu pa konmemorá e echo ku 25 aña pasá señor Plata a pèrdè su bida hasiendo loke tabata su vokashon. Esta sirbi i protehá e komunidat di Kòrsou. Nos a skohe pa hasi esaki den presensia di su famia, muy espesial su yunan, rumannan i tambe demas famia, sernan kerí, konosínan, habitantenan hustamente riba e kaya ku ta karga su nòmber. Pa hopi ku kisas no tabata konosé e ilustre kabayero aki, mi kier para ketu un ratu pa nos sa ken ta Señor Plata i kiko el a nifiká pa nos pais. Señor Plata a kuminsá su karera den kuerpo polisial dia promé di ougùstus na aña 1990. Un karera polisial ku tabata primintí di bira unu sumamente briante. Den un tempu hopi kòrtiku, señor Plata a demostrá ku realmente e tabata yamá pa ehekutá e tarea di sirbi i protehá nos pais. komo polis. Ser polis no ta simplemente un trabou komun i koriente, pero e ta un yamada. Señor Plaate sigur a duna ohido na e yamada aki i a skohe pa sirbi su pais. Nos ta menshoná e lema di Kuerpo Polisial sirbi i protehá na hopi okashon. Pero kiko ta nifiká realmente sirbi i protehá? Pa nos por komprondé kiko esaki ta enserá, nos mester meditá di un forma profundo riba esaki. Sirbi i protehá ta enserá sali na vanguardia di esnan mas vulnerabel ku mester di asistensia. E ta nifiká tambe hopi bes neglishá bo propio seguridat pa garantisá e seguridat di bo próhimo, un ko-siudadano di bo pais. Esaki ta buta ku komo polis bo tin ku realisá ku kada dia di nobo ku bo sali bo kas pa sirbi i protehá nos komunidat bo ta eksponé bo mes na sierto riesgonan. Señor Plaate i su famia desafortunadamente a biba esaki den karni bibu. Riba e anochi fatal, señor Plaate den su ora liber ta kana yega na un sitio i topa un siudadano den problema ku un grupo di hòmber. Komo un bon polis, señor Prate mesora ta sinti su mes yamá pa intervení den e problema aki, pa evitá ku esaki ta sali for di man. Den señor Plata su afan pa protehá e siudadano aki, e grupo di hòmber a lanta kontra señor Plata i no tabata dispuesto pa respetá outoridat. Señor Plata tabata un polis balente i el a hañ'é ta lucha fuerte kontra di e grupo di hòmber aki, hinkando su mes den un situashon di riesgo haltu. Señor Plata a hasi tur loke tabata su alkanse pa finalmente e bin pèrdè su bida kumpliendo ku su yamada, sirbi i protehá. Señor Plata, nos ta keda rekordá bo komo un polis ku hopi kurashi, balentia, sentido di patriotismo i un gran ehèmpel pa nos tur. Na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou mi ke gradisí famia pa permití señor Plata di por a sirbi i protehá nos komunidat te n'e último dia di su bida. Nos ta deseá boso komo famia hopi forsa i ku señor Plata su alma por sosegá na pas. E último oradó ku nos lo presentá awe tardi, mi kier a invitá pa bin riba tarima señor Elbert Sambo, miembro di e tim di maneho di Kuerpo Polisial Kòrsou. Bon tardi tur presente, protokòl ya sirbí. Señora Brenna Evers Stoppenberg, Matthew y Timothy, yunan di Edward, demas famianan. Pa mi ta toca e dificil tarea di hiba e ultimo speech, despues cu tur hende ya caba ta tin speechnan elocuente. Mi ta bay purba di no cay den repeticion, pero si enfatisa algun cos cu mi ta kere ta importante. Seis di dezèmber 97 nos tabata forma parti ainda di Antias Hulandes. Edward no ta e promé polis ku a pèrdè su bida den e ehersementu di trabou, pero sí loke ta a impaktá ta ku esaki tabata resultado di un konfrontashon direkto i e manera ku a desafiá outoridat polisial e tempu ei. I manera ya Algun ka bai mi dilanti kaba a bisa, Lastimamente esaki ta algu ku nos a bin ta mira mas i mas den nos komunidat. Ami mes semper a referí na Plata komo un polis polis. Polis polis ku hoofdletter. Dikon? Edward tabata un polis ku ora e ta riba kaya semper e ta alerta i atento pa wak Kosnan rondó ku tin ku atendé kuné. E no tabata un polis ku ta sinta warda sentral mand'é bai hasi algu pero e mes tabata buska i proaktivamente aktua. E no tabata wòrdu distraí fásilmente pa kosnan ku no tin di aber ku e trabou na e momento. Ademas semper e tabata kla pa sostené su koleganan ku tabata den peliger direkto. Edward tabata un kolega ku tabata sa presis kiko e tin ku hasi, kon e ta aktua debí teniendo na kuenta ku e senarionan ku e tabata enfrentá. Asta su último optreden, ora esunnan ku sa detayes di esei sa ku el a hasi tur kos korekto, tur kos ku mester a hasi na e momento ei. Lástimamente e no tabata tin destino den su man. Resientemente Minister di Hustisia kompartí algu ku mi ku durante su biahe na India kaminda el a bishitá un parke dediká na polisnan ku a fayesé, el a mira un teksto ku ta bisa lo siguiente, To those who gave their tomorrow for our today. Ora mi lesa esaki, i permití mi sali fe di buki un ratu, mi no ta kòrda Plata so, pero mi ta kòrda tur otro kolega tambe ku den ehersementu di trabou no solamente fayesé, pero tambe a keda inkapasitá pa ehersé nan trabou i tin bia asta pa biba un bida normal despues di esaki. Resientemente gobièrnu a tuma un desishon pa atendé ku algun di e gevalnan aki i tambe pa lanta un komishon pa na un manera struktural atendé ku situashonnan ku koleganan ta haña nan den i keda inkapasitá. Mi ta haña importante menshoná esaki pasobra ta hopi great pa nos sinta papia i kòrda riba plata, pero tambe ta hopi importante pa nos wak kiko nos ta hasi den futuro pa otro koleganan tambe, pasobra si no e akto djawe ta un akto bashí. Mi kier a gradisí tur kolega ku a hasi posibel ku Plata su yunan por ta ei awe presente i mi kier a yama danki tambe na tur esnan ku a organisá e atardi aki di parti di kuerpo. Mi ke bisa ku nunka nos lo lubidá Plata. Descansá na pas, Edward. Nos ta ban continua cu e atardi y na e momento aki mi kier a pidi Minister di Husticia si e por a bin dilanti Pa di e forma ei e hasi entrega di un rekuerdo na Timothy Platte. Timothy tambe bin dilanti. Wak den banda awor wak stret dilanti pa di e forma ei e fotografonan ku ta para parti patras tambe por kubri i saka nan foto. Timothy a risibí un rekuerdo Gobièrnu di Pais Kòrsou i Kuerpo Polisial Kòrsou ta konmemorá 25 aña di fayesimentu di agente primera klase Edward GC. Platte. Nos ta keda rekordá bo komo un polis baliente i ehemplar, Kòrsou, 6 di desèmber 2022. Danki na señor Hato y tambe na Timothy. Mi ke pidi señor Hilario tambe bin dilanti hunto cu minister y mi ker invita Matthew pa bin dilanti pa di e forma ey e tambe ricibi un recuerdo. You don't really care for music, do you? Well, it goes like this the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The barefoot king composing, Hallelujah, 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 Hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight over Julia. She tied you to a kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. I tur otro kolega esnan di departamento di komunikashon, e koleganan di e klas tambe di Edward i tur otro persona ku a kontribuí di un òf otro forma pa por a realisá e bunita konmemorashon aki. Laga nos keda un ratu huntu. Danki tambe na e koleganan, awor bèrdat ku bo ta menshoná esaki, di obranan públiko ku a perkurá pa di e forma ei nos por a haña e bòrchinan drechá, plachinan di nòmber di kaya. Señor, masha danki pa e trabou ku bo a ehersé den e tempu kòrtiku pa por a bo a aportá i bo aporte naturalmente tabata un granito importante pa nos por a realisá e atardi aki. Señornan tur danki, pa mi tabata un plaser di por tabata bosnan maestro di seremonia riba e atardi aki. Felis atardi, Edward, semper den nos kurason.